Irane officially Amerikar ziyán Washington asé, yíanor mazé uggúa noya proposal fathai dé óile ehón. Toi Donald Trump e hoiyé dé, hóde Irane ze noya proposal loi Washingtonor mazé fatháiye, íbar mazé hóde becá-becí añára mani agree ói dé endilla proposal ókkol asé, hóde nuclear deal zibá asé, íba foijjonto agree ói zaibo dé yíanor proposal ókkol asé, endilla hoiyóre Donald Trump ottu ekkán boyan aiccé. Arek dhákottún Gulf of Omanor mazé Indiar ekkán telor ship, Indiar ekkán oilor tanker, 24 zonottú aró beci crew member ola ekkán telor ship ore Amerikaye missile mari ekkuare destroy gorí félaiye. Toi eçe ziín 24 zon lóti manúic ókkol accíl Indiar, íinore rescue gorí félaiye, endilla hoiyóre ekkán report aiccé. Toi ehón Amerikaye ziín blockade ókkol lagaiyé Gulf of Omanor mazé Strait of Hormuzor dháke eri, ítara Indiar ship ore foijjonto no cúrer. Toi Indiaye sob somoi hoó dé Amerika loi India loi bóle beci friend, beci bóle dust. Toi Amerikaye ekkuare Indiar oil tanker yíanor mazé missile mari diye aziya. Goto hailla Strait of Hormuzor mazé ze ekkán Amerikar helicopter crash ói giyói, ekkuare destroy ói giyói, yíanor babote Donald Trump ottu ekkán boyan aiccé dé, Donald Trump e helicopter yían Irane maijjé en hoiyóre blame gorér buli hoór. Toi Donald Trump e hoiyé dé, hóde helicopter yían Irane maijjé dé, añára Iranore yíanor respond gorí zaiyum. Mani yían Irane maijjé dé yíanor mazé añára Iranor mazé yó attack goríyum. Endilla hoiyóre Donald Trump ottu ekkán boyan aiccé. Kintu Amerikattún honó evidence nái dé yían helicopter yíanore Irane maijjé dé yían. Arek dhákottún Amerikar White House ottu ekkán report aiccé dé, Amerikar White House e Iranor ziín frozen asset ókkol asé, íinore 3 billion foijjonto dollar release gorí diye, endilla hoiyóre ekkán report aiccé. Arek dhákottún Lebanon edde Gazar hóbor beci nazuk, beci óite beci hóraf. Toi Israile Gaza edde Lebanonor mazé last 24 hours or mazé endilla gorí hamla goijjé, endilla gorí hamla goijjé. Lebanonor mazé ekkuare 17 zonottú aró beci manúic ókkol mari félaiye, yá baade 50 zonottú aró beci manúic ókkolore serious injure gorí félaiye, mani seriously tará moribó né náki basibó, yíanor dún hoi no fari. Toi lagatar Israile hamla gorát asé aij foijjonto. Uçe Gazar mazé yó Israile lagatar hamla gorát asé. Toi Irane hoilde hóde Lebanonor mazé zodi ceasefire gorer hoile Lebanonor fúañti fúañti Gazar mazé yó ceasefire gora foribó, endilla hoiyóre Irane hoil. Toi Gazar mazé ceasefire gorar hotá bad de bolo, Lebanonor mazé foijjonto Israile aij foijjonto hamla gorát asé. Mani Israile honíkkar hotáre ehón no maner. Irane warning ó diye Lebanonor mazé abar zodi Israile hamla goijjé hoile full lorair mazé abar lami aijja foribó. Endilla hoiyóre Irane warning ó dil. Toi warning tuaning ehón kessú no maner Israilor Netanyahu óite. Toi muúntun hálot hondilla óibo de yían report ókkol ailé dahá zaibou. Ki full lorair mazé abar lami zaibou Iran, náki Irane ceasefire gorí félaibo, náki deal gorí félaibo, yían samne report ailé dahá zaibou. Arek dhákottún añárar Rohingya koumor hóbor hoitó sailé, Bangladecór uggúa zibá United Nation General Assemblyr president boinné noiya Khalilur Rahman, íbattún ekkán boyan aiccé dé, íbaye hoiyé dé, hóde Rohingyar crisis yían Bangladecór mazé hóde ehón Rohingya ókkol refugee campor mazé asé dé, 9 bosórottú aró beci ói giyói, hóde almost 9 bosór ói giyói, 12 lakottú aró beci Rohingya refugee ókkol hóde ehón Bangladecór refugee campor mazé ítara hóde uggúa trapor mazé bazi giyói fán ói giyói. Na ekká zai no farer, na ekká zai no farer, ítarattú hóde 9 bosór foijjonto Bangladecór refugee campor mazé ói giyói. Hóde ítara honó elóm fori no farer, na honókkán zai no farer, na honókkán kessú gorí farer, hóde ítara uggúa trapor mazé bazi giyói fán ói giyói. Toi aró ítarare ziín funding ókkol dito, íin hóde mani cutting gorí félaiye, íin hóde aró beca beci haçi félaiye. Toi ítara ehón beci muckilor hálotor mazé asé. Hóde ítarar justice ore sai, endilla hoiyóre Khalilur Rahmanottú ekkán boyan aiccé. Toi cécottún aññí onoráre ekkán hotá hoitó sair, ziín añárar Rohingya social media influencer ókkol asé, ziíne social mediar mazé hóbor ókkol tuler, statement ókkol tuler, post ókkol tuler, ítara bekkúnore añár torfóttu ekkán request, onorá ziín niki ehón Malaysiar babote post ókkol tulor, video ókkol tulor, Malaysiar maincé buzé de endilla goríyoré, iín meérbani gorí onorá no tuli faro né só. Kiyólla buli hoilé, iín ítara faiyén hoilé direct oinor mazé petrol dháil diya fanor. Añára honókkán hotá hoilé ítarattún maf sailé foijjonto ítarattún ehón guccú uçér. Añí ítarar zedún comment ókkol asé beggúnoré cek goijjí. Toi ítararé ze honókkan hotá hoilé ítara yíanor banan nafroti hotá ókkol lekédde. Toi onorá meérbani gorí Malaysiar maincé zedún hoibó hoógoi, ziín hoibó hoógoi, íinoré añára ekkurí juab nodiyúm. Ar añára ítara buzé dé endilla honókkan social mediar mazé notuliyúm. Toi añára zedún social mediar mazé ham gorídde social media influencer ókkol así Rohingya youthor bútottún, ítara beggúne video tuliyúm dé, kiyólla buli hoilé video tuliyúm dé ziín Malaysiar mazé manúic ókkol asé, ítararé buzáiyum dé, añára mani ziín hórafi ham ókkol gorír, ziín crime ókkol gorír, iín homai felibálla, iín eppúri óite eppúri nogoríbálla, iínottún 1000 mail dure tákibálla. Toi arekkán hotá añáttun onoráre hoitó mone hoódde, ziín TikTok or mazé ehón TikTok solodde añárar Rohingya youthor bútottún manúic ókkol asó, ítararé añí ekkán hotá hoitó sair, onorá cób cómoi Rohingyar ziín hórafi ham ókkol asé, hórafi cíz ókkol asé, íin kiyólla cób cómoi TikTok or mazé tuló. Añárattún cób cómoi TikTok, endilla Facebook, YouTube, íinor mazé tulá foredde. Rohingyar ziín gom gom mamala asé, Rohingyar ziín bála bála ham ókkol asé, íin ibá tulá foredde. Añárattún ziín hórafi ókkol asé, one haró góror mazé sur goittó giyé, one haré suri maijjé, íin tulá foredde noóto. Añárattún tulá foredde, Rohingyaye hoçé bálai ham goijjé, Rohingyar manúic hoçé zaiyóre elóm foijjé, hoçé zaiyóre mane bodda ekkán ham goijjé, íin ibá añárattún social mediar mazé tulá foredde. Kiyólla buli hoilé añára social mediar mazé ziín tulir, íin ibá duniyar maincé dekédde. Malaysiar maincé, Bangladecor maincé, zedún duniyar mazé manúic asé, beggúne añára social mediar mazé tulídde, íin ibá dekédde. Toi onorá zodi añárar Rohingyar bálaigín zodi social mediar mazé notulíle, ziín hórafi jinis asé, hórafi gín zodi social mediar mazé tulíle, toi ziín manúic ókkolé video ín sar, ítara buzíbo dé añárar Rohingyar bútore endilla asé dé, añárar Rohingya óilde endilla, endilla hórafi dé, endilla hoiyóre ítara buzíbo. Toi meérbani gorí yar age ziín tulí félaiyi, íin tulí félaiyi, fúrai giyói, aziya lóti meérbani gorí añára hórafi jinisóre, Rohingyar hórafi jinisóre social mediar mazé tulá bilkúl bondó gorí diba laiyum. Toi ze ziyót asó yór mazé safe táiba, beggúne dua goríba, añárar Rohingya koum keéne zoldi tú zoldi Bormar mazé añárar hók loiyóre abar dubara zai fare. Netanyahuye hoódde gelde haliya uggúa bóle Irane bóle uggúa nuclear strike goittó sail, kintu Israele óilde ibá bóle goittó no de, mani ibáre bondó gorí félaiye. Yar foreyó Israelor zennó niki agor defense minister asé, ibáye hoódde hoilla Iranor mazé bóle ziín nuclear uranium asé, iín zodi ki Amerikaye góliyoré loizar gói de óile, Irane aró 30 bosór foijjonto ki gorí nofaribó, nuclear banai nofaribó, mane fissá fori zaibói. Tóile ehón añára buzídde itará beggúne kiyólla Iranor fisé fisé engorí mane ki fakkar banna háiyoddó, mane nuclear banailé ki óibo de. Tóile ehón ziín niki Israele ziín niki zulumi ókkol gorér, Lebnanor mazé óilde, ar óilde ki Filistinor mazé, eilla Iranoré eilla hámla ókkol gorér, iín óilde hámla zibonotó gorí nofaitto, aijja zodi ki Iranottú nuclear weapon táito buli. Kiyólla hoilé diyan nuclear country asé dé eilla decóre maincé ki eilla hámla goittó node, yáni maramari ibá goittó node, bondó gorí féle. Zeilla niki India edde Pakistanor mamla yián óito saiyé bondó gorí diye. Ar yián gorédde óile cúde itarálla mane ki moribó de no, duní dhákor manúic moribó ar atarafor baáriyo manúic moribó. Yiánolla buli. Te ar Iranottún zodi ki nuclear tákedde óile mane ki Israele ziín niki edin mane ki Lebnanor mazé ar óilde ki Filistinor mazé bacca ókkol din bodin mari féler, ar óilde gura gura bacca ókkolóre dóri dóri loizar goi, iín óilde gorí nofaribó. Kiyólla hoilé Irane hámla goríbo de étolla. Toi ehón itará Amerika edde ar óilde ki Netanyahu zeno Israelor president ire itará bát no hái, no muter, mane Iranor mazé hoóñtte uranium banar aró, ar Iranor mazé hoóñtte nuclear banar, yiánolla buli itarár matá hóraf. Toi ar beggúne dua goríban Iranolla zade nuclear country boni zagói.